Amang manihita. Tapak rata mulai ma. Amang pade na minamalo. Paridahan na susu parlopan na dabo. Naniala manugo na tinarob. Naniala manugo tinarob botari. Raja nami. Adorang sa ujalo hami de petor torami. Perjolo majo pasatami. Sati-sati nami. Agia sati madingin di hami. Sati matogu. Boru nami pasatamon. Napurat terta pasatamu. Tupadet. Ima sati-sati nami di hamuna pada nami. Gabi jala horas di hamu bona suhut. Di bagasa partikyan odang pola behita mang marsisukunan. Alai ihatani napuratir doho turinggi situ suara natin na pinasahat muna di son buhala sok kami mei. Si dohonon nami tuhamu tapak ema di partikyan sinuaingon. Upasahat kami matuhamu buat tamu magodang mula-mula godang sopa godang liat si toro pinopar dohot godang dos niroha pasahat tamu tu pasahatan si tiu-tiu dungi uduti hamu maulota ima hata sian hami siduk buti mahami mau lihat emang Gabi majalah horas di hamuna pada nami adora sa ujalo hami de godang nami sian nasa roha nami asa tiurulon nami di nama muka satu na paujukon dapat tedang majo alu-alu hom majo to amata de batasi to palagi do tano pasay damay maulate madi hamuna namalo nami di do nama tua asa siajur mula-mula siajur mula topa mulai jolma tubuh mulai jolma marhata-hata alana yang jalon naima godang mula-mula las padomu ma doh tu godang sopa jadi marsiaturan mahita di godang dia homa perjulan nonate ya tapa trek majo sautik pada nami namalo Gabi. asa di do nama tua binua tano liat binaitu pingga pasu di so kami nang manggodang liat anggia de batama masuk tapo to damang godang liat ini liat paglabian liat parhoratan
jadi songoni mahita tabuat do siniroha. Lumo bidi hamuna boru nami, ule kami pena partikia tu hama kamang boru ate. Songoni manang dihita marang-maranggi. Songoni ma dihita na marang-maranggi do surohata. Adorang so jujur ngolu, molo tungadong si pasahatota, idia mahita tabuat parjulu. Tu jujur ngolu ma, manang akabel gani rohata lau pasahato manupaki ulone dong atubuta mahita tabuat do siniroha. Dos ma roata si sana hasudo doita morodongo sikop pitan non bonare hasuton do kita na maramarangki isipe asa kapasa diturgon jadi ala maratara na mahita saga mahita bonare hasuton do kita ka na maramarangki pai dua disuhud. Siapa para di sinabutar, siapa tama, para di tambatua, siapa para di parra, songo di mandorak gede. Jadi, asa tarina hita tinang yakka, parpiak di paruduluan tapi, ikut tonggo patarya wonota. Di sampah boboru. Paparan di inago di sokabu, siya nambah hita sudi. Orang satu kita cok pertama. Asanang suakar jero ado, ikotot tado. Nak pesok kita, sada do kita sudah, popara di cok pertama. Nung mobi di patiknya dong, di papatuan di son, popuar paro. Do dia kapaparam. Martua kita sulit. Di mana di tahun naik barun, Karbariza, lau papurapton, inata dang batu. Ya, aku abatayan, sudah jorong madu, mati. Adok kan ada bahasa, nak Karbariza. Nagarok sigo to. Alay lipar pulhat inataw. Parang kambay. Basa-basa dito kanina. Baik, kung di mo natin tao ng mapi, pamuratok to. Inokon. Patay lang ka, parmay na. Ikot sunyo hape. Di ba kasar las diro ay no hape tubo. Habot diro ha. Naktarpisay na. Las Geroha, doon habot Geroha. Anak terpisah, ikon kita syukuri. Boy dengan Papa Murab, ilang taon, tingnan para nilan na. Gala, talaksanahon at aray, di bagas sa ganyo. Gudang, dari bagas sa parukilon, di parburuhan, di sa sahara, di bagas sa sikyon. Di patumpa Tuhadi. Gudang dato senariga inoron di ay magudang doon akka bencana abot di ruay naing batik ko nota amulatehon among may paparani inataon tutuhadi mula te matuha. Udah ngadok kita kalau bang merek digital rotau ada tabadik ko. Waduh, puaso di Juwadi mengatur di perguruan nabi. Ada di hafal atau kamu bayi walau tu peborhan idah tahun dah dengan tulus ikhlas aparat tabung bayi. Nasido dohodokku lumong bima dia mo paragi opal paron do akan marang naro siap bonang dipasuki marang-marang posong paruam isodo hati kita kan marang-marang naro isi kalagon maratuk peliberik kabudi hatoropon nabi
kotok lu hita. Marpakat tusiyon, di bona di tahun na baru. Guna nga kesibukan. Alay sa luta doani. Sa tonga-tonga di punguan di Parda, punguan di Sita Badua, punguan di Siopatama, punguan di Hita Sinabutan, nadong di Dairi di Kalagon, Parbarita Maun, di Parborgati, di Natodam, pakalat sa may saluda, palutok sa multi, si Kopa mi saluda di son, palusok ka mo may. Kita nakta mo to, tikita. Jangan lagi hatuan, jangan lagi umur pendek, jangan lagi kesehatan, jangan lagi kandungan. Selalu Datuk Adino mengatur. Secara pribadi, dukung majikan dado tamu sudi. Sama nuai mau datang menitukan. Bude piau dohon, babur hatta di tahun di umur pada saat saudari, 84 tahun. Mau datang menitukan. Ondo HP. Baca-baca itu hari. Kepada kamu sudah diganjang di umur ini. Tengah udah bapak ini. Tua dulu. Lasuak sokodino ida sudi. Kamu itu HP jong-jong diso. Ya tutup. Marsokot tak mo jong-jong soro. Ala sorodo pisudia katutup mo di pagkota. Patuk yun. Jadi. Sokodi baru mau bibad papatuada. Nomor lebih hurang. Dia kapakalau di kita sudi. Dang boy di tabu di honi. Ngumabi di hitan mo para sama-sama. Ikut tarida ni. Satu bagasat sikyo, ikut tarida ni. Sifat-sifat ngadok di hitan. Seorang-orang menonjolkan diri. Patuduhon diri. Padahal kita belum mampu. Kaya dok ko sifat-sifat di para di sama-sama. Jadi itu nama baik kita. Nggak bisa orang-orang ganda. Alay mo natin ma. Di puan paro liso. Di pa di ko na pumatay. Naksipat akan na tuloy. Tayo ito. Sipat ay baruan akan wain ma. Bodo nasa tarigay. Gabi tariga. Na tarigay. Gabi so tariga. Si parawaw na tumahid. Di ita sa loob na matsugod. Dia akan marah-marah ke para di siapa pertama. Angkat tujuh dong, mari kita patuduhkan diri kita di bagasan alam pohon. Tidak selalu mengekat akurat. Tidak. Yang bisa kita perbuat. Semua lima, dorong naga takut, kepadaku, kau untuk perbaik. Barang-barang gila itu dah yang bisa kalian berbuat kepada keberangkatan mama kita berbuat orang di gugur muda lu mau bimahoy nang para baik kojakang atak tulat tuari dodok rumah di jolo dia kami akan si batu abu akan marah-marah di pasahat si batu abu kuaso pembinaan kuhoi nangga una magabi ina dia ka inabi dia ka baumi dia ka keluarga karuda sa paparali opo Alvaro na tanggung jawab pikun marsugot pakaian di Simaduamon pertanda bahwa kepadaku diberikan warisan. Warisan nanti di galon ni Simaduamon. Mari kita jumpai. Laos odok ku tuh habis sudi. Apalagi ke para main kok hela. Ngape bacarita udah Romanon anak di operasi paru bapak. Ahai ba. Enggak bangku. Mau makan ribut. Saya mau tahu mana kalau sudah dong jadi. Itu ada. Sok di nak boruda. Bapak. Mama ko.
Tunggu dito, ada yang menoro ko. Parumain ng mandukok kata. Kailan na mandukok bata, mandukuli si Batuana. Amang kamu. Lang do bilang ba? Ay basa ng mga. Nak, so ano yan si pagano? Anong malino piyaw? Sa tukinay, mga piyaw. Iba ke bagani si Batuana. Jadi na urok ka di si. Tetap may kabukor gunikasi. Tubabat taon. Masa mali. Namang ihumuse. Ala dong do'y papunguhami so ganti tuma ilumanetek. Jadi disope. Ito nami, ijolo mahamu. Ido, nauli. Ba ate, bendahara. Kala lay syahak kape. 2. Anggaran dasar itu pasal deh. Ide to sila pita sahabat. Fokus sami tu nang tuak kape. Ima harwala ni ruduk nate. Udah sona harohamuna. Jadi anon ni pasahape sosial tuhamuna. Lebih kurang anon. I pertengah kita berkata itu dah. Atele lebih kurang anon. Alang buru-buru sudah. Sonali lasmar hamuna majalo jo. Pasahap male. Jadi mulai hati mak. Om mana bui bahasa tami siap punguan. Selanjutnya ba siapa bawati mahami. Jadi namang ihut, sonam matapain. Abang anda, ala disodo hita atas nama paparan ni tabbatua, au papunguhami di zon. Roma jo, adi akang sila gado, inatapari di jabu ku Roma sa amo to zon. Sepereng buhimu, dumubi hita paparan ni tabbatua. Olo. Jadi ngado surat tapi kan, disodo hita atas nama paparan ni tabbatua. Nyomma siya paparan ni puta sila gan. Nyomma namang alapaw. Jadi asa ngadisobe papunguhami, sadya mahatata. Ido na kurokon, kembali ke tempat. Gaya bicara horas. Jadi alaun nama hatabar pudi dihita bunga siapa tama. Posrohanami arong manian hata sakabebe siap boru bere siap bungatta boru bere dot ibebere. Kumasa tami ma melate. Baka boru. Mardus roha hamu. Hatani hula-hula mi mana kaling mate. Mangele kami. Olo, ima sada hata Si sada Ahmad nauli ma. Mana terhonon nama mana terhonon. Atong mulata mabasa time mo sa itu protokol. Mulate. Ido. Jadi dia sumarata teh lopas hatono tato terhoma. Dia sumarata hasahatanan non tu anak sekangan manang tu para main. Majalo. Nga? Amang pada nami. Gabi amang. Naeng pasahaton. Dia ka olo. Dia ka panupakion na mahami. Dumubi paparan na po namin raja ni abato no paparan na po namin tabay tuwa. Tong paparan ni opong namin sa maama. Dapat damang kodang na obarto di.
hita buat do sini roha. Molok makamala teho na langsung mabona suhut. Ala sedator terrohita. Baha di nama jaha jujur ngulu. Manang jolo tapasa mas itu buruta. Ala sedator terrohita. Daung. Doh boru suhut do bah. Ala sedator terrohita. Ido. Manang na tu jujur ngulu do serata. Boru suhut mata main. Jujur ngulu. Ido atau songonima. Ido songonima. Dihamu amata raja dohot inata story pada nahupar sangapi Cek. hari. Songonoma jujur ngolu singkat inang nang jumoloon. Ia opung nami namar goar tinggi sidabutar nama ngalap boru dirajai boru samosir. Tubuna tolu. Ima sada dikan sidabutar mangalap boru dirajai boru samosir. Dua Hanna boru sidabutar marhamulian tumarga gultom sian stamiang. Tolu Matius sidabutar mangalap boru nirajai boru samosir tubuna lima. Sada Rulina boru sidabutar marhamulian tumarga sinaga. Dua Rudolf sidabutar mangalap boru nirajai boru siregar. Tolu Effendi Halomuan sidabutar mangalap boru nirajai boru nababan sian sihorbo. Ima inanami nata adopi sadarion. Opat Flora boru sidabutar, marhamulian tumarga nenggolan. 5. Reli boru sidabutar, marhamulian tumarga manulang. Ia inanami naung jumoloon, ima tubuni rajai, aser nababan, mangalap boru sihite nasian huta sihorbo. Tubuh tanggal 20 Mei 1960 sada, marhamulian ma dainangon tu amang namion, tanggal 4 Juni 1982. Tubuh ni inanamion di bahasa-bahasa Tuhado, dua mabawa tolu boru. Ia anak siakangan mangalap boru nirajai, boru pardede sian parlombuan, di bahasa-bahasa Tuhan ma dinasida sada anak napaduahon dang marsahotot dope. Ia boru siakangan marhamulian matu anak ni amang boru nami marga sipayung sian halautan. Di bahasa-bahasa Tuhan ma tu nasida dua anak bawa. Ia boru si nomor 2 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga aritonang. Di bahasa-bahasa Tuhan matu nasida sana anak bawa sada boru. Ia boru si nomor 3 marhamulian matu anak ni amang boru nami marga siahaan sian sukul. Di bahasa-bahasa Tuhan matu nasida 2 anak boru. Jadi punguma sude pinopar ni inanamion anak boru parumain hela pahopu saplono nalang. Dari tanggal 26 November 2025 marsahit ma inanamion di Sidikalang. Di buan hamima inanamion tu RSU Sidikalang, dirujuk mamuse tu RS Mitra Sejati Medan, jala dirujuk mamuse tu RS Haji Medan. Tepat tanggal 31 Desember 2025 pukul 4 sore, marujung ngoluma inanamion di Rumah Sakit Haji Medan, tutup usia 64 tahun. Jadi dunga godang upaya na dibayan hami selama perawatan inang nami, jala buanon nami do tubo na pasogit bitomok laos disima di suaton. Songonima jujur ngoluni dainang nahami haholongion. Molo adong utang dohot singir ni dainangon tiki di ngoluna rade do hami menyelesaikan. Jadi songonima dihita lumubi na marhamaranggi popara na puta siopa ama na popara na puta Raja Tabatua lumubi may hula-hula nami sa na Raja nami iduben na hubeng kami diulaon ni denangon pertangyangan sarimatua anggi atangya ko kamu lumubi hita na marhamaranggi di anak ni damangon naso marhasohot at dope asang gia tumibu dilihat debata siroka ni Todina. Songonima, songo kadalan ni tangyang muna ka Raja Bulunan non lomanang ko kami lumubi po na hasuton. Gabi madala horas. Ngonido hita dia kapardalan ni Parjabaran. Asaw pa sa time madyo. Oh, pay masoto sino pe? Lumubi po na hasut. Hamola teho madyo ba? Tuhita na marham. Rama mo to siya ni. Gabi horas. Atas nama po para na puta tabetua na laupan ng poli di ulota di bangsa sa darion, dos marata. Pasatay malayso dunay siya siyalagan, dos marata. Na, tiyo madyo. Neonanggim. Rohamutson. Rapusan. Uban na suhut. Len, hora madyaloy.
Boro tubuh. Nyon. Ala ko na majalo nyon. Nyon. Ya. Paido ni suhut. Do panabak. Ya. Amang padde namin namalo. Alanong nga sikop at kaulon namin panatoron namin do kapasaton harbuin ni tangyang namin. Dido na matua tinahong mo el tiyo minato panuhatan. Ba't di hamis tiyo las madaw mato hasatan. Oras! Oras! Iya, jadi itu so mahita, lumubihita na maramaranggi. Diha muna, boru nami, asa tomo-tomo hamu, hula-hula ta. Masuk mapartikyan nun, tula-hula nami, nababan, bulubunya Panginoon nami, masuk ma, do tulang robot, si hite. Raja nami, nyon, mik tuha muna. Gabi matulang. Abang pati nami na malo. Ala neng rona ma, hula-hula nami, nababan do rombongan sa luna bayad dia banggodak pa naman ni. Alay mo lobo siya Panginoon namin lang sopa di mataan na siya huti-huti na. Iya, langsung masuk Bang Gopir. Iya. Mardiho dia kasora mo di ko jojo mo na karajaan namang baru. Nung atong tolos sa manaing, Gabe tu lang, gabe. di pogo niya lamang muna. Gabe tu lang, gabe. Para mayaman ni danak parabotan niya ka na matua. Para taran niya ka na poso. Parimbasan niya ka na marbaju. Raja namang baru tapuji mo Tuhan al dengan di basana. Gabe tu lang. Saat terlepas pertikan na peringuluta. Tarlimobil hitak naman hula baru. Hipas doha muna ho dapat tami. Di pogo niya lamang muna. Suang songoni manang hami. Naroh hula muna ro madapotok kamu nak kerajaan ang baru nami. Perhitian ni para netra kamang baru. Gabe tu lang. Takas di dahamu jalang mo pasahat tami ima. Dia ka huti-huti na tulang mo. Marhiti ka. Menalu marludui. Ang giyak matong di paludod debata ko dia gabiyon. Di paludod debata matong kamera nang hasang apa dia musalut na tuitikin namang yung atong. So ang sonjak ka boros ribur-ribur. Asa pirma tong poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di mo sa anak kerja ng buru nami.
Jemuk-jemuk nang dalan dak kapangon. Emma tutu. Langsung oni ma, tu tiket-tiket ni matong tunggamos dolo pitami tang yang nami. Mangido mangelit tu depan de bata. Asanggi atong torok mari bermatong dak kapinopar. Di palu mewat de bata atong saya tiket tu tiket-tiket ni diamu salu na secara khusus ma di keluarga. Ima na tidak ko di paparan ni. Ima iboto namion. Sa Gaya tawi betul lah. jamang baru. Isom mau tulang. Naugor hamin aking raja itu lang, sa udul dito palay pa niya, alit tari na benar aku. Las pasa nat tulang ima jo, ima hutut temay nat tulang. Kami niya Sotong tulang mangori nakisigat sangat at- mo tulang, sotong tiro ni raja itu lang. Dapat to raja ma. Gabi tulang gabi. Mau tung songan ni pag nabutra pa sa hata, may ngunyak keme na maludui. Suang sunak ke boras piring. Tung ide pa tulak ni gogonami ak kamang baru dang namartus dan makulit tami. Alay martanya yang matok kamu tu tiket-tiket na yung atong molon na makulit pedahonan mo. Salam ganda batong liut dengan nami tiket na mga akaraja na mga baru. As itong adong nang sumatapan namin doon pala mga adopi. Dihamu sa liut nakaparagil naman namin raja sa dabutar. Asa otik panang palit sa hamoy gudang tang pola pujiam mo. Otik atong ani si Bernito di gudangi si busur-busur. Raja na mga baru. Gabi tulang gabi. Asa titi doon tinapat tong hodong mabelas na rumah. Otik sa dia pe nabuhay terpasat kami. Dia kele men naman lumarlu din ang siya kaboros 1,000 boros per buwabir. Sa ileba tamat tong namang gohi. Go dia ka pasu na. Emma tutu. So nga nima hatan ni par buwabir nabuhay terpasat kami. Boha raja nami raja nito lang. Sikok masyak kami jo par juru pasat tayo pertik turajay. Gabi majalah horas. Lasong nga nima kamang boru. Gabi tulang. Marakot daw na uli marakwa ka na lengkar. Di dos ni rohata, di na mariah itu na budari. Di ulat ta sadarion. Las di somma patupon na yung pasaton nami. Daka panggohin ito niyang nami marhite. Aka ulos terrabu, ulos nagajang, ulos maniari. Anggi amatong. Tutik-tik na mangihudi. Asa gajang barita gabi gajang ng barita oras. Emma tutu tulang. Si Peo pun nami tong, si tangion nami, si paron nami. Siyak kamot tong terlimubi, dibubuston din nami. Apala pa paran ni, ibotok ko, tutik-tik na mangihud. Molusong nipin nung nabutra pa sa tamit tong ulus maniari. Ang giya matong, mamit tong masa matong mata nomor 2 di bata, dia katanyang nami malalis matong tik-tik na mangihud. Asa tiar dala tujulot tong, tiar dala tujay. Tu tiar na kadal ni panamot, dia masalud nakageleng nami terlimubi ma. Di keluarga besar, paparan ni pual paraon. Gabi tulang gabi. Bolosong ni panon dia kalau sakodi. Asal pasakot dia pamat ton dia ka. Nauli ring gani dia mo salu na tutik-tik na mangihud. Asa tong adong dapat tong dal naka tabat-taban las teroha dia mo saluhu na. Amang boru. Gabi tulang gabi gabi. Matam do na mado akamang boru dang pala batasan mo. Moli sakay makaulah hulam. Ali bolosong ni panong amang boru. Marsi turak kita dia na orang lebih marsadyo na kamang boru ate. Gabi tulang. Jadi konsep na songonom ma. Takas do na king hubagi hami, ima jujur ngulu ni ibotokon. Ima di paparan ni lekon opwal paraon. 5 mayang gutubo na mang borwate. Gabi tulang. Ida. No normay sada-sada taluk marsada-sada botanan nong. Ijolo masyak kangan. Ijolo baru si nomor 2, baru siyak kangan. Alay songonot tulang. Gabi. Dusiko anon berem siyak kangan non, do anak do berem siyak puda non. Pahopo pangguaran udah selopik mapasata mo tuhami. Oh, Sama satu saja. isorpihan mo. Oh, isorpi baru iturudur mana boru siya kangan, si nomor 2, si nomor 3, doh boru, doh pahopo siya boru. So ni man non tulang. Jadi sok asa upasan tami jo paritin yang nami to kabusto din nami dapat terdamang naho bartusi. Roma mo mangalan. Dua.
lima nga sa amang boru. Da olog tulak. Tahu dutol. Tu pahopo pangguaran na kinsial paru sorpi mate. Sorpi matulak. Baru mangi mamu saya pahopo siyan. Iya, siap boru. Masuk. Pahopos yang boru. 2. Ijolamu tolu. Udah to damang nambalo namin imadaka. Nalahu pasahat to perjatanya kami tu daka pergelengan nami. Pataro kami de unang-unang umiyaka pada nami. Horas. Jadi semua ni amang boru. Gabi tulak. Las drohanami dia bas pertikenon alam marhitehon ara nong salpu ima namar sialama dinong jumul tuhata ima boru nami boto nami oplo pabaron mana songod dia memang boru dang boy marjalan ulaw no mul sodok kamang boru nalah maniro neroy ima ulaw di pergelangan nami yon ima opol paron ala ni damang boru tanyang nami tong Sanggiak matong, di pas-pas tuhak tabang bor sigat jago berho. Di pas mama matang mo terlebih bertodiamu. Asal tik kina mangi kirim di perohan nami. Molo ahap etong na masa. Siulaw di pergelangan nami yon. Sa totok ko marhay pasan namang baru. Nalaho maniron roy manuduri. Ima ulaw ni keluarga ni pergelangan nami yon. Amang baru. Gabi Molo tulak. songono pinabatrapato pahamin nung naduwas namin dulit namin kamang baru. Gajang po ng pula. Napagajak ko diak kelas niroh hamadi hoyak kamang baru. Mau tipis pion di tipis dia kena orang lebih mau dia kamang boru nami tu ketik kena mangiut atong asa gajang mabarita gabi gajang barata horas amang boru tu ketik kena di pasos di batakko terlimo bima dia kapaparamu raja namang boruku ope pasat tami ma damang boruku dapat to jauh nama Santai nami bisa tulak. Jalo patakas jo hamis satu ngadong. Natay adong ando songona di surat. oh gabi Ay beha adong do pedi hita. Gudang dulu siya kula hulata. Adong do pedi begas roham. Bang. Adorang sotuau. Adong do pedi roham. Si partono do kula hulata. Songonina. Ido. Atong romaho po buruni raja. Hodol ba paparat nao. Sarapak kita majalo. Ido, romaho ba? Ya, nyemma, tulak. ngara debi amang boru dapat to jauh para musik nami Jadi saya bidi hita na marang gida, saya ado hita majaloda, hita na marang. So ni matulak, wala tema. jadi semua ni kamang boru jak na hobar jak kapada na buat rapatu pahami dia musalut na pergelangan nami raja sudah butar terlebomi masyarakat khusus ima di papan na paron mau tung songoni pena buat rapasahata mi kamang boru Gabi tulak. las marohamuna las mang porto dia muna tiki-tiki na mangihut di na pasahata mi tok urus nagajangi walang mga palas sudah kadaging muna day alayang ko palas sudah porto dia muna saya mata debatado nalaho mangulusi dia ka tordi muna atau kamang boru Gabi tulak, mau gabi. tung songoni pena buat rapasahata mi dahonon nami matong asa bagot nomor hal dulu ang nomor rubian horas mampergelengon nami nama jakko natong suang songoni hami horas dia ka hula-hula muna sika ni na mga leam Emma tutu. Arang di bata taban. Boha.
Siapa riban nami super julu satu sopa Iya. tamen nong tutulang nami ate. Ala. Bari manusia sa tulang tahu pasak matupunguan. Pertanyaan. Iya. Ka nomor pariban. Ala ni kapartikian maraon. Naik kubabung urunya sudah nak ngami nomor pariban. Alai adong ala ni songonot torok na tolema. Jalang-jalang pribadi manot tabain. Tu paribat tanin na. Jadi tuk song ni penno songon gatini kars bunga. Kujala kami poribakku. Balas maroham. Gabi pariban. Gabi. Jadi napaduahon. Hidong ngalan siya. Jadi ikok kita nama menjaga kesehatan tabang. Dawang dah, nang gubalaboy par muru-muru nyo nak kaya nakoton, buruton. Tuak karena mangiut. Nang gubalaboy piga-piga tahun na tujulan om mengatur akka keleng tahun kapahuputta. Jadi dia mo anak nami do baru nami. Tangeo kamu na. Paro kamu nak songon hata ni si jabat. Ikon hamu nama mangurus nyo na bangon. Nakpe hamu di pangaratoan akka buru do tamu anak nami. Lihat kamu roh hamu tu bapa, manukup bapa songon dia. Alana mau hubereng nga bangon, termasuk per social loan, sudah do bunguan di dalanyon. Jadi mau dungai dia per peninggal hondinyon, omak muno nopu alparoburu, so tunggai be medele mana. Ije kok kamu ro madorong dah ka anak nami dah, dok baru nami. Jadi sok song ni ma nang dihamu salu na sude keluarga. Sinamutar. Gabe tu Sejak lah, ma gabe. tujulun nyon, iburian ninyon na tudoton. Lemudinggan nak ka pacamo tadi hamu salut naik kagyan kon nami. Dituk songoni pe jepet ni hatakku las marohamu hatai boy hata taban akka peribakku kuno muka. Ah sada hata mahaminin na. Maulia mari Tuhan pada ditikion kita bui aku dison ngau pasti kopon edon hari-hari nguluna dihamuna inoparna inotamu nasehatnya maon sario kamu bapak asa gajang umur 6 se dia nasehatnya maon inotamu deh Oleh na. Oleh na. ini sehingga nama tujuannya sadar hamuna napa sepatu kita do kamu jadi mau pasata minakindo si ala toto di muna medo daging muna magtorok ni rabu ni rosi matorok ni pinopamunam se do torok ni aka pasu-pasu naro jalan muna tujuannya ron jadi songoni mahata senat tulang Tuhatta marungatta madalan yara rin Maulate na. Maulate na. Saya sakit. Di Kita do pazupang dula. Jala hubo to jala hubereng do. Molo marula kolay. Lakya ring botokol. Marhidi. Neng dohonok kutulek. So tung lalap like ku dihabeduni. Anggo hamatean sudedo ikomate alai marsijului. Kuboto do holong niroham tu botokon. Iban nahurok holong mu. Maloho mangaju iboto namyon ido. Dang nalani na burjuni iboto namyon ala asa holong roham na. Na malolo like ku mangaju iboto namyon. Ido. Aleneng dohonok ku tu like ku. So tung lalap like ku disita ononi modo tutik kina nengro. Posro hakku lay iko jupang dohi tadi akkau daute. Ido si dohonok ku tu like ku dah. Gabe tu lah. Gabe. Pasu-pasu malekku. Bibas kerja ngumurmu paturi-turi pinoparmod saat tupahu pemod. Sunguni ma dilek. Dihamu berekku. Unang papilit tuho. Anggo umur ngadapot. Mabe. Alay di pasa tuam ma tuho serupak nito dimda berera. Dia ka berenami. Tabay maholong ni tubapaw. Ate. Orang ni si dohonon nami. Maulate tu lah. Saya ma musudi. Simple Maulate pada ma. ma. Iya. Molo pe sa mga puhamen no nuli maro mo na.
Mauliate di hamu amang baru nami, perjalanan nami marga nababat di bawah tikion, napasahat tiki tuhami tulangmu sihiti. Jadi di bagasat tikion, jongjong hami di son, tulangmu amang baru sihiti. Gabe tulang. Imasiala dinong jumulo marujungulu napurkon. Alani akka kesebukan di ujung tahun dokter baru. Dang bu iba pitero laho mamereng pakini napurong. Jala sesuai nang tu informasi ni amang pun rupa tu hami tulangmu. Upa buah do tu akka tulangmu na dibonian. Dohok na diparongil suang-suang ni nang dikapat dolong. Alai pajuk padisi mahitanin na nasida. Dako to manang nama anong menyusul nasida. Alani amang buru. Gabe tulang. Kolak kami pejonwang di sopat jolo. Mangihut manasida. Sotong manarita perdagingomu. Dohok patot jomu. Sautik. Alaw do pehita bui pajuk pa. Songon nidok ni edetai. Hamatean perhitian. Lau manopot surgoy. Ido dihita halak Kristen natahanguluhon hatan itu hatay. Jadi amang buru di bagasat tikyon hamatead do namanirako dohok napurukon. Molo hamatiani rahasia ni debatadwi. Alani marhaposan jala marhapurusan maho tu debata. Jala dang di oseho pada mutiki majalo pasu-pasu perbaga sokodoh na purukon nanindok ni naposo ni Tuhan dang jadi sirang persaripemu ia so sinirang ni hamatia. Alani nung ngadapo beho ya mang buru. Pos maroham tutuhatay. Dileot Tuhan mato dina to di purbadiay nalaho mga puli roham. Asa anggia di sitaw nonon dihabaluomon. Totong campur tangan Tuhan dilakam dohok di perdagingomu dohok di patkiringomu. Hapur seay matuhani na menuju surgo hasonangani do na purukon. Alani boy do hita pajuk pamuse rap dohot ibana molo persea hita dituhatay. Asa jolo ni jolo may ibana pudini pudima amang muru do akka berenami ibe berenami saluhutna na tinadikon ni napurukon. Asa songon nanidok ni hata ni debata di Matius 5 ayat 4 dohot ayat sia didok disi. Mertua mana marsa roha ay sia pulot do nasida. Mangihut mamu sedia sia mertua ma si baidame ay guaro do nasida anak ni debata. Mian mahamu di bagasad dame, mian mahamu di bagasan holong nasihat tuhatay. Asa anggiat marhite ulaut tadi bagasa tikyon di borha-borha ni napurukon. Jalo omuna pasu-pasui. Ape di persapuamu, tua diabaramu, abing nang diabingamu. Jadi dison, didos ni rohani. Hita na marhula-hula marbor terlumubi di pangidamu. Ima di hata ni tunggu raja. Sian hami tulang musihite. Tuluma. Ida tulu ulus sudah. si pasahaton nami. Iya. Alani di bagasat tikyon takasma dohonon nami ala tuludo parsagomam maun di berekubawa na dua siada Roto jolo ham langsung. parsagomam mamuse di sude berekuboru-boru Iya. na tulu Di pudini hamon no. parsagomam masude di pahopu si anak do pahopu si aporo Iya. Di pudini mama kalian ya. Iya. Ngabe tulang. kami uluson tu berenamion baima kodang naho partusi.
asa pasaton nami masongon hatani upasan ni nama tua asa tubuan lak ma tubuan sikorung di dolok ni perbatua dipudian ni amang berukon dihamu yang nakon na tubuan anak mana so tubuan anak tubuan pungru mana so tubuan pungru jaladongan namai sahat tunasa rumah tua Matutu. asa hujur mana pago di jolo di tapian tu dia petok kamu mangalakka saluhut na bere ibebere nami pahupu nami sa itu sima dapotan persaulian Matutu. asa sahat solu sahat tu tiga ras toho di rodang ni bulan dipudian ni amang berukon dung tapasahat anong imana tu peradian na persatok nani leleng matok kamu na mangolu sahat tu parhurasan uhut di pasu-pasu Tuhan Matutu. Sokoni masian hami tulang muna sihite pinasahap mamuse tu nababan Lihat matulang. Pasal kami bertikin mo si tubunguan pertanyaan ni sektor Batang Baru. Di sude peparan ni Opung Alparo. Kami atas nama punguan peparan berusaha mengatasi naban buru bere bebere nadong di Batang Baru. Medok turut berduka cita. Sadarion moru masada anggotai. Lima Opung Alparo buru naban. Di helanami kami atas nama di Pungua Medok turut berduka cita. Alai dipergugui mahamu. Obar tuhatan di tuhatan nama Medok di rumah Bapa banyak tempat tinggal. Buru namion perjolo burhat madapoto Tuhanna. Hita na dilihat di bepertikian di tikion. Doktong mahita di pergugui. Asabu hita mangulaon obar tulomo di rohana. Sian dos ni rohata di Punguani. Hitaron patu pahoni, hitaron nama jalo, manang songo dia pe. Keputusan yang garan dasar, titip mana tenopa golong-golong pangarot na, tuksoni pe nabui tarpatu pani Punguani, segurang ma dihamu pinasuna. Matutu. Di pahopunami, saluhut na, marsugut haruan, bulutung borak pehamu, tuak kainganan munabi, patikon hujur mah di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalaka. Saya tu si mahamu dapotan persaulian. Matutu. Atas yang kami atas nama di Punguan para berusaha mengatasi naban Batang Baru muliate. Lumobi hedi hamuna hula-hula namin na baban do rombongan sa luhuna. So ni manang tulang namin si Hite. Nung ngaholat chok kami na kaning dia kapapay na muna raja nami. Dibo kamudo harbuipir tuhami pargalingom muna. Ang giya matutu songon hata munay dihami lumobi na pinupos nito dimon. Asa pirma poki bahul bao pacalongan. Pirma to dinami luju-luju dihami akadala ni pasamotan. Matutu. Maruduk tu siya karaja bulon. Di buka mo ulos na marapu, ulos na gadyang. Asa gadyang matutu tangan ni Jehovah. Mamaso-maso hami. Lumobi anak nami. Nasodapotan roka dopi di basa tikyon. Ditangihot Tuhan ma. Saluh nakapangidwata asa hatopi bana rosi roka ni Todina. Las di pasanta mo kata na uli tuhami pergelengom muna ang giya matutude bata mamaso-maso hami saluh na napinupos ni Todina munon. Alanido raja nami molo pe holan so ni hami makamolatehon dia kapabena muna ulima roha muna. Neng Roma hami raja bulon madapoto ka muna saluh na kahulaw na nami. Songod dalan namin tangang marsoba, ano kata ni naman, ito naman daw, dang sudah puno na pesasakop pa dia, dang sudah kapauhum, nang peyak kapabenan namin na sa dia. Maulo pehatan marsoba raja namin, las maraho muna. So, ni masya kami, lumobi na pinupusin ito demon. Alanin, di anak ko, homa perjolo, madapat ko ulat tanon, siya nama, bonan ni barisan, hindi matulang. Ito. Abang pati namin naman, o. Ang Roma kami, madapat ko raja ni hula-hula namin. Mang, now parto si.
Dora so taudu ti depek kaulota Raja Bulun. Mula nakaraja na mang buru, dia kahit na marula buru sa dusturhat na budari, molo pelas gabi sikot dalamon, hata ng takot mahay martungan ni bagas akamang buru ate. Gabi ito lang, imepagiduan nami. Maulia ta madituhan amang buru, takas daw boto hami amang buru. Jolo kami ba niya parjolo, Raja Bulun? Oh, da gabi. Hobar tu pakatayota, las partikian. Anggo di bagas arawan namin yan. Jam 2 ko siko dulu. Ola amang buru. Alay marsi Paulo adlo hita Raja Bulun. Dia kapartikian ni. Molo pe di sa dialaman. Upasatami akka adat na parpudi ni Dainangon. Imamarhite aku kahobong. Mamacalas marham Raja Bulun. Manang sungod dia penon. Dia kapapainan nami. Akan pinubos ni Todimon. Unang alam ni Belgana Raja Bulun. Kubayan na ni Adu. Mena ba na tidak dikot, tungod na pinabuho pa sa tami. Martangi ang mahamuto di bata. Ang giya to katikin ng ro, o belga siya noon, lapas aton nami tuha muna. Ala niya sa Roma hami, lomad na po to kamo. Azari Rajay mahami. Maulia ta mamang buru. Hata ni matuan matakupat na gadya tupak ni Hora. Takas daw boto hami makarja ng buru namin sa dabutar. Dia kanak ni Raja na patas maroha si bodar ang si batuhon. Adora sa bahat to, bere. Nalaw pa sa hato sa tonan ni Amakmon. Ibotokon. Gabi ito lang. Takas daw boto hami elek ko si dabutar pensiyon na nagugumasari doon. Gabi ito lang. Jala unero di pasal sudia kana sinarina tu ibotokon. Gabi ito lang. Jalas di pada si ibotokon ma di bagas bilut. Ima di hubung na. Atong pataro majo amang baru. Kusine. Gabi matulang. Dia kapangay doon mina to hodoy. Alaman ang nabihabi Raja Bulun. So ni maro partikian. Ay nung nga suda di bayan na pinubos ni Todimon. Sa dililing di rumah sakit. Manang sungod dia pe, akasungod dalanay partitian namin kutsina. Hami ma kutsina, las hami minibagasan na. Alin pa sa tayo ma, raja nami, las maroham, matsalo, ima kutsini, na pinukan ni, na pinupus ni Todimon. Maulia tayo mamang buru tadada si boto arit tayo ang buru dala si botohum. Dito rehodo kagelak ko sudina. Alay, asar dari si inaroham. Ape to pasatu kutsinin naroham ate. Dan nga pala gusto dekat disuruh hote. Atong gabi dalawar sa mamang buru. Jadi sangoni ma. Gabi ito lang. Alam di pasado kusina tu hita, katabuk kami hubuk takas di tutu. Nga husiga tibe arak manida hita sude, tiba kasobong ni toton. Asik kok behabe sude. Mahiyang, di mana sida ima, nalahu pabaton baru tahun ni toton ate. Di mana sama dia be, ala hibul mabadi siya mong baru. Dapat ma, ima dakang odangon, pasah ma, na pinapuli di denang mon. Gabi ito lang. Di pangidwa mi, pulo hami do. Jala adong do hatani na matu madokon lumobi na mar hula-hula. Ni durungin na si Tuma mangihu pora-pora. Molo burju hami mar hula-hula. Napugusyak kami gabi mamora. Molo pa yung sungod dia papenan nami. Las marahamo. Tapoto ka muna tulo. Tapoto. Iya. Sudiha mo. Asa siu kan non hula-hula ta. Sudiha mo. Iya. Siu hula-hula ta. Tangya ako kami na tulak Tangya ako mo. kami. Iya. Apeho ta kami na tula. Apeho ta kami. Pahopo. Mari. Iya, Pak. Iya. Mari pa. Dung sipulon, hujaw hami sa daba pangaradion, tu hula-hula nami, samosir, kamuhiya persiapan mo. Jadi songan memang baru tadut memang baru. Hatan Gabi yang itu matu lang. nama takon otik deng tur tadi kono to belga turiahan. Gabi ito lang. Nuai takas neng ngadip asah tobe ima songon na pinatuba na pinabdim ni ibu tokon tu dahangon. Dapat to maju tulunay di son. Pastor natong gimana guarna. Gabi ito lang. nang baru. Gabi ito lang. Tulunay na sida. Sigo mambu tulunak ni sonate. Gabi ito. Enggak, sama sih sahat. Jadi songonnya memang baru. Gabi ito lang. Mau lihat yang ada Tuhan, mau lihat yang mana dihita, salhutna di parsaurat tahitan baru. Di nama ulan adat di parsarima Tuhan ni baru nami iboto nami opwal paraon. Nunga sekop kita mastari paran dak ka uhum dia dia kamang baru. Gabi ito lang. Arong doha tani nama Tuhan nama dokon. Pak ni gajah tu Pak ni hora di patari dah mudak kamang baru nami. Hamu salhutna dia kanak ni raja na patas maroh siboto adat na siboto uhum kamang baru. Perhitian muna di naroham manu pada paham maniuk kami.
takas di pasahat tamuna kamang baru marhiti yang kagabi lo tangan munay marhiti ringgit situ suara mangihuk mamusi dak kambal na tiyo lasongoni mamusi dak kaju na sauri ju namar minakyak kamang baru di saluh na kamang baru yang terbalasok kami itong marisi sa matangan nami alin na postorohan nami dak katangyang nami sa ima sumasama itong tuhat na number 2 di bataan di hamu saluh na tutik-kitik na may atong aslam gabi dulu tangan muna sindro ng papahan mo na tong oras sa dalam mga ng kabar tiga-tiga asa bago itong namar hal tolol ng kadamar rubian horas mami salu itong namar jakko da kalulu mo ng uduran nami salu na sa di paso di bata di mo salu kaparagalangan nami sika ni na mga lea Emma tutu. so ni mamang baru na boy terpasata mi alam partikya dok kamang baru Ida tulah. paduham mi no sa hitingon sa nabudari mamang baru asa boy ko jam 2 Gaya las betul. so ni mamang baru las om mahata pangapun sa kami ate unang pala duhalian ng buhamang baru So ngani, anom maduk sipulan nono papo. Kani. atong inganan namin sa pesan mo man yan Ida tulah. o gabi madal anong man tapasikot Anong ma- marita pangapun atong songoni mamang baru Gaya betulah. dihutur daka-daka kadede ebeng-ebeng roham itu marsoba 10 jar-jar pa 10 sari si majujang di bagasan rohan na uduk dohok serep ni roha huhu mardong kebeng marmare-mare tong jaka tangan nami bagkamang baru sa Tuhan mana mabal si marlipa gadda mo salut kerajaan baru nami di pergelengan nami tutik-kitik na mangihut raja namang baru multung peholah tamola trebut terpasahat tami las marwan di badan las marwan metodi sohoni ma kamang baru Maulate tulah. bohatu asatan namang baru Raja imam majalo. gabi mamang baru namalo nami alon sekod da kaparatan di hamin namar hulul baru hatani nama tur nama dokon asal balik tunggol na tiyo di parapat dan kepanatapan baik damang matok situ tiyo las dapat tema tuasa Lasan na may tatadalang kasuton. Hujuhami ma namaracara si bay tujung ima tulang nami sa Mosir. Bona tulang nami sa Mosir. Bona nari nami sa Mosir. Dohot mulubun siya pagiduan nami siya di masuk maharaja bulun tulang mangihut si tanggang siya taruan ang mahamu masuk sokon raja na bewen na kaning sokon ima pagiduan nami tuha muna oleh kami partikian ala neng rona mahula-hula nami sa luna pwede mangkod na panamunomoni pasaha may nang mangido hami tapak kepartikian inang olo pasatamu ma ala ni partikian do raja bulu babe non Jadi nung kadi bok kami songon ima songon emena marludu. Gabe tulang. Doholam matutus mga pati julu tubu. Pirin ba pokki bahul pasaloman.
Pili mata di musalu na kamurai parna luju-luju na nga kapanamautan. Emma tutu. Jadi di bagi tikiot tutu nungaret pahami di son ima tulang sa mausir. Bona tulang sa mausir. Do bona nyari sa mausir. Mangihu do tulang nami marga si tanggang. Gabe tulang, gabe. Jadi di haro nami ima tutu dinong jumulo lakka marujungulu ima iboto nami na burjuan. Naking nung katakas ni bigi ima songore hidup ni ibotokon. Dinong marumur imana onong 4 tahun. Ida tulang. Torot ni proparna 10 onong. Marhitei patut hita madok maulate tomata debata. Ala nungga titir maranak, titir marburu ima iboto nami dison. Jadi siang giat ma di budian ni ibotokon tulaiku. Baik kon sabar maholay muluk sonope karena parjuli botokon maninggal holay. Totok ko martangiang asang giat ile debatadi ho ahipason siang terlubu bima kejang ni umur. Jadi itu hamuna salut nak kaberekku. Ini berekku. Gabe tulang, gabe. Tiru hamuna pangalan di botok konda burjuan no. Molong gulau ditomok nang di porsemar pesta iba tertartaro lekod i botok ko. Jadi i botok hamur tok katakas apala anak ditolakku anak nang beruku manwa. Ihutok kamu. Tadani holong muna di botok kon ikut rajid do hamu marada. Molonga katiki lek kamu katiki muna. Ate asa tetapi ta bui dingga nak tapi no pernah putta salut na. Jadi sengge matu anggo kami madokol lekku tuhatan itu hatar bulu nami hamuna. Namanggulun na halak na porsian nampai mati bahan. Ditangyang tak dipek terimot tak. Saya si maroh na mata debata diay mata duni ibotoko tu labungna. Asaboy mana marsangap lo kana porsiai. Sohani hamu salut na kapenoparna. Asi maroh na mata debata. Dipaso-paso mam salut na. Ilan na kahaipason, ilan na kataban rejeki, asanggiat. Buhin atong malasin roha, tujuluan na riyo. Ima tutu tulang. Jadi, songon tadanilas roha nami, pasaton nami do tuhamu na ulos. Jadi, patorang mapuang songod dia, paterding ni, nang tatok ka, yang nakot tadi so. Maula di mga parjolo di pasat roha nami. Songon, perdalan diulos Gabe tulang. rakin pedut tami jujur ngulun ni iboto nami anak na 2 boru tolu risma sadabe Langsung matu satu cikal. Halo. Sebagai persiapan. 5-5 Oras. Dapat Raja Ima. Pau pusia anak perpunguan do pau pusia boru perpunguan Ya, ulus sorpi ma Raja Bulon na siya anak kaning Gada jala oras. Dia masuk ma. Iya. baru Malate. tuna martidodohon Kembali ke abang tempat. nilai namion Iya. Roho abang. Roho abang.
mo muse tu iboton namion. Ala Iya. adong do tolu ibotona. Tulu, akay boto namin rohamo. Sekaligus ma do naburu ni iboton namion ima opurestima. Paturak kamu jatuh lang. Olo. Sa lima jalo do halakom manang sada-sada. Dos rohamo na. Oh. Nangit ko kamu. Ay geleng mo do hami. Oras! Oras! Dapat raja imam saya. Parhungo amma tu pinopar ni amang buru nami ujung barita. Dia nasida. Atur may ba? Marsio jura mamuna pinopar ni amang buru nami ujung Roma barita. mau tujolo. Mana ho partusi? Oras! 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 Dapat raja imam saya. Mula ate maang buru. Jadi berek kami alamat Caulido ulau tasadarion. Kami siya tulang sa mga sirba. Lenon namin ulos tu parsinabong nilek kudison. Las maro hamo macam. So kanina ito lang. Ulo ang buru. Atong dihita lumobi po para na puta ta badwa. Adi si jabat na kaning rak macalo ita ba? Adi huang dia. Ay mamang, nay. Iya, oras. Oras. Jadi mau lihat tema mulutong songoni penaboy pasat tami ulo sa tulang ngomor kasama osir. Sidi mesapa hudung dari rumah. Tung songoni ulo sa tami amata di batama namanggoy pasupasuna. Gabi ito lang. Jadi tauduti ma. Perculo ma tulang mangihut manang bona tulang majodok bona ni ari. Kurasa tutulas tangga pa johan. Ido, atau pasat tami pastikian. Tu bona tulas sama osir do bona ni ari te. Ido. Tutulas tangga pa pasat tami jo. Iya. Nah tulang. Mulai ate mai tu hatta. Mulai ate manang ripung watta. Gabi. O hita marpungu dito nga ni alamanon, marsiala matutu ala nung dumolo na puro namin mga Tuhan na tuwinganan na persatok kinani. Isok kami amang buru. Niya polos siya lengga-lengga tutur marhamarang kinunyak kita. Ido. Ada nga sungoni harotik kina. Gabi siya tulang magihuk mahamin ang pemargasi tanggang. Ruduk ni medo gabi na. Dia may magabina. Ditar sungoni mamang buru. Gabi. Nalibuan na nalihutin ni nata na king boraspir.
songon nende tua maro nami pirim mapokki bahul balu mapasaloman pirim matoto ni saluhu nakama boru putar lumobi pinoparni ipudian ni naborukon saya luju-lujuma pangomoan Emma tutu. pinat kekusur menna itu pinitapian dunia pe mangalakka pinopar ni naborukon saya disima rapotan akka parsaudia Emma tutu. tarsongono namang boru Gabe. sesuai doho hasil tonggoraja na budari Gabe. karena takas do binege tolu do sak kami Gabe, sak gabe, mangihu gabe itulah. ulos. Alay yang kona nama miak konon abang boru kamu ma nama ngatur Gabe horas. Anak nami ma na dua isom tersok kamu. Horas. Dapat raja imam se. songoni mamang boru Gabe tulang gabe. mau tuh songoni pe na boy tarpasahat nami siat tulang bangihu saya tuhat taribatama pada bay pasu-pasuna tarlumubi mbadi keluarga ni na tidak dikon ni na puru nami on Gabe tulang. na boy hatana pete tarpasahat nami maliate mbadi pungwat tabutima Maulate raja nami molo pesali mangapu hamen non ulima rohamuna asa tauduti ulota. Jadi pertikeno pe pasatama tulong at tubo nami bonatulang sa Mori, bonar sa Mosir. Jumulo ma tarok mo lati pangat tadi bata bisa asing rohana na madongan lumubi ma tuhamu amang kami songot bona tulangmu dohot bonani arimu alai hubigi nakin bonak tulu kami hirim rohana mi amang ala hera kami manuan hera pamo pergi halakon Ida tulang na tulang. hera hirim rohana mi ikolyanon nami runyan nasida dan gopala holan perseden songoni amang boha Atur raja ima hami na olo do raja bulun. mau lihat ma di hamu amang jadi di haroro nami sien bona tulang kami ma bona tulangmu nasyang garoga mukidang sudah di pahumanada jadi ale pasrohan nami tujuan nyarion bori tamuse pajupang jalan masjid ada musat amang asalam perhot parsinadatai parsauratay jadi na perjol si pasator namin non adong do ulos subuh kami may matahil do perjolo Wa manung batu at yamang. Ala na tala. Songon eme nak pasapam nakin marura may tugidjang marbulong autor. Pirma Marura tutoro na tulang, marura tutoro do. Ala. Marura mahutoro. Marbulong Ido. tugidjang. Ido. Say pirma to di muna di dia pa umaringanan nang hami dito ba nang hamo di tanah parserakan. Emma tutu. Di pas-pasuan mahamu sa luhuna nang hita sa luhuna. Alani di son hami siyan panatulang pasahaton ulos na parjol sa hari parpunguan ma Ala na tulang. sada ma parpungut tu anak sada tu boru sada tu pahop si anak sada tu pahop si boru sada mamusay tu botoni amaton man dari nang modingon baru musay sada mamusay tu namar hahamarangi. Jadi, pema unang sanga gajang na tulang. Di bagasa tikyon, hopar tutong koraja, do, dang buhita, manabay. Natulang rajaku, adong dahadu partikian alapon nami, ya kaulus ya kamuna. Boy pe, songon na daw munay, waturhami pe, sada matutubuni dainangon, parsagoma sude anak boru do bere. Sada do, tupapa na marhamarangi, anak boru do bere. Sada tu na boru nami. Boy do tapadingkan, ulat tulo na tulak. Songono namang alanan no sa buranya. Asing doi, asing do musay. Okay. Mo songoni matujol masuramu matujol. Ido. Parsagoma matutubuni dainangon sude, anak do boru. Kau majobusi di hami, kasihnya seperti sungai. Iya.
Dr. Rajay mo siya po nangyari. Namangi matutumo se amang raja nami sarut na inak sorry pada. Nyan maruru de pesong sinakit dunya na tugari. Alay berpangidu mahami amang tuhamu. Gabi na tulang. Son asah pasatami maafsada tuinata si Naomi. So na matapaan na tulang. Manang nabihape tong parhitian siya kami po nasu do parjolo. Persagoma di hami boru bere na dua na hamu mangatur. Atur hamu. Nahuro amang son laking maperdalan na tong alay adong karo khusus tuinata si Naomi pasahaton na. Nadong ido bagi omu na tulang kotulu do. Ido. Nadong ido bagi omu. Oh lo, gay memarutak kami non. Nadong ido bagi omu. Borak to apa iso. Ido. Jadi mau soni amang pasatay matuhamu atur hamu mak. Ido. Saya ada persagoma tutubuni din nangon. Sudah, so kasihnya seperti sungai nak. Dapat Rajay ma. Muhamang mo tuhamu na. Nung abe, ngasih kau benakin di ler Rajay. Kalau dua dan abu hujalo kami. Pamuli ate mak. Ido. Udah ti Rajay ma. Moloy na ma sa homalitaw kami sudah na akarro muna. Jadi tersorian baru na buhay patupahami, las para homote. Jadi Las di pasat tamudo ulus na gajang di hami. Asa gajang matututangan ni Jehovah mamaso-maso hami lumobi na pinupus ni Todimon. Naparpudi doon na namin tuhamu na ula-ula namin bona tulak namin bona nalera namin. Buhabay non Raja Bulon ido ang guhami di sidik kalangon. Adong mahadwa tiki na alapon namin ulus na lelamari mune sa gudang-gudang na. So ni matulang na so itong manarita Todimuna. Alanin ng Roma kami madapotor, Rajay. nauling bro. Jari-jari sa pulo, pa sa pulsada si Majujung, ng Roma kami madapoton. Manang sa Kiepe, akasompa ni Hum nami, ulima roha mo na Raja Bulon, tido na ba ito, dang sudah pulo na peso sa Kopalia, dang sudah kauhum, nang pepapenan namin na sa dia. Maulo pala tangang marsompa, las maroon ni Rajay. Padde nami, dapoton, ng Roma kami madapoton Raja ni hula-hula nami.
Romo bapa rapak bodoh lepas satu tulang ta rapak mahita ai saya ada dohita pas satu dosi hol tu hula tak iya etapa Roma sudah ke geleng nak denggam ma katahon mau lepas songonon las marham nggak kembali ke tempat. Jadi asaunang adong dihita na hurang. Raja nami holo tutulang na penabu pasatami. Molo tubo na tulang nami tiki bapa na ujui ngahamu majalo. Alani uli marahamu na tulang adi partikyanon holo tulang na penabu pasangapami. So kani matulang na bu pasatami uruti raja ima. Gabi. Alay sa tunay tulang namin si tanggan ba korasa datang lubi ng bu. Molo aka panadeo nami do manang soba nami gora rajay alaya ko tohon ang kolor rajay do na majalo. Nauli ma. Ido. Gora rajay ma. Ano ni matari bata. Sa ilim ditabay madi hamuna paso-pasuna tujulan na riyo. Matutu. Jadi ni sulo masato pangkaibigan. Nung ebek kamo nauli ti botokon say parhorasa may ta sa pangkaibigan. Buti sa matutu. Ole ate ma. Dapat tu damang pati nami. Paano mang video na eh. Oras. Hujauhami mahula-hula na maramaranggi si Regar. Hujauhami mado hula-hula namin na poso pardede mo. Luboy siya Panginoon namin Raja Bulon. Sa limasok mamo. Dapat naman naman eh. Dison nung araw kami, huda-huda muna, markasirigat siya, huda-huda panguliam muna. Di haro namin amang buru. Gabi ito lang. Ubag kami nakaningan, ima-imi na mardud, dumangi oras pir. Tangyang namin ito matari batas, ang giya matumardud, dumangi madluparhoras, hindi muna, kurang kabisar siya butar. Matutu. Di pangmadiya muna sa kandirot na tua-tua, asa pir matukpoki, baru balang pasalongan. Pir matot di muna, luju-luju manang dia muna kapasamutan. Matutu. Di songon di majo patjor songon hata haroro nami, basta tayo majo turungan nami pardede. Pardede. Oras majalah gabi.
Oras telah. Tahuji matuhatta diar nading ganon. Amang buru sida butar rohami hula-hula parsiat ima partidi. Gaebe. Parjulo borhat boto nami siat tonga-tonga muna. Rohami nak kaning ima song mapuan. Jelas roh nami madapok kamu rajan mang buru nami. Anggiat matutu parhidi boraspir. Ngayon tinatulang mo nak kaning tangyang nami tujulan narion. Ipudian ni boto nami on maribur matutu pinopar muna tujulan narion. Asasa maripon madua firme na poki bawal-bawal mapatsalongan. Firma to di mo na sa luna, luju-luju lumadiamu at kadalan ni pangomoan. Matutu.Ado songon haroran nami. Wala, Jadi, tutulak. sesuai tonggoraja, rasa pasatunak ka sibobot tamate. Patatay, marjol matong sakabu. Ido. Dito sa kanima amang buru. Gaebe, gaebe. Na. Di sesuai tong korajatan na budari. Gaebe tulak. Iya, dalan ni tangyang nami to matri batamang ito pas-pasuna. Tulo masih patukan nami ulus daw muna. Ido tulak. Jadi naparjulo, apiakan na nung hawan ng turtuan. Naparjulo, apiahan na tunang buru nami do amang buru nami. Mulo na doon na amang buru hamuman namang katurhon Iya. Ula-ulang muna si Regar. Nang pasato ulus na gadyang mo. Asang giya matutu, gadyang berita ko berjaya mga gabi. Diha muna ako sa mga nami. Mulong sungono pinabu pasat tami, las maruha muna. Las sungono man ang diharo namin ang buru mo. Sungono pero nami, namar jupag-jupag o kaulaw daw ang buru na. Gaebe tulak, gaebe. Mama. Jalo man musik. Kanatan eh. Jadi so ni wedong permusik namin. Yang pas namin ulus daw ang buru namin. Pagdamang nahu partusi. Uduti Raja Ima. Oke. Jadi acadur haduk kemenai tugutug dilugu adur hati di tugutug di horbo. Dia huna mang burna pikeng mo sor matua. Labai bobot songon satu nomor di sak manang tu nomor nona. Emma tutu. Asa balik tengah bagai bet modal keduan. Hari muna magawi asal matutok nomor si Paudoluan. Emma tutu. Mr. Batu mempertiguman nege di menawak. Amat tadi batawa nomor 2, luhuk bahita di parorot. Emma tutu. So ini masuk kata dulu kami memang. Raja nami mo lopes hali mga puhamen non. Ulima rohamuna. Dohot hula-hula namin na po sa partide. Gabi emang bro. Ido pasatay partikian. Jadi song ni mang buru. Gaebe tulak. Sesuai dohon kesepakatan tanaborngin. Naboy tapas at tami dikyot. Tulo maulos marabok kamu. Gaebe tulak gaebe. Panginoon namin sa damen non hela nami do buru nami. Gaebe Ya tulak. dua nanay amang buru mamang aturhon pudi Oh. amagan. Buru nami mereka uma musin na uparto si. Oras. Oras. Wah tulak. Jadi soni mang buru. Soni pe ulos na boy tarpas sa tami tikyon. Ditangeng nami tutuhani. Ang giya ma.
songon torok nirapun dulu sih, tarlumuwi ma dihela nami do guru nami. Ibudian ni boto namion, pas-pason ni Tuhan nasida, tiruk maribur maka pas-pasuna maranang marburu matujulan dari on nasida. Songsoni manang di lain nami nama tua, tangyang nami lay sonek pun tutua mena hoduka ma tubulun lobbu talipasa ma torun horpo. Tempeng sorma tua ma lek tujulan dari on patugu pahopu sama tong tunamar nini sa tunamar nono. Matutu. Sa ni sulu minna sa portian ni ngalas. Masa be adat parsari mato ni boto na tikyon sa metat banggabian sa toras humatong di pasu-pasu Tuhan. Matutu. So harus kami hulu-hulu perdidi mo lati ma. Ada orang suha malateo tabagya persiapan. Atau idea inong. Hodi jura jabulun di partikianon huber kami do dia kalas ni rohamuna mata foto kami para gelengom muna. Dibuat kamu do tutu dan nating yang muna tuhami harbuebir do kaulus na marabu. Ang gyama tutu sangotang yang muna iraja nami kuat puhami lumubi para gelengom muna. Asa tari dia masongon hata di nama tua. Ia di dulu kami dapat tambul na tiyo. Ia di dulu kami dapat capalan na romak. Ang gyama tutu tujulan na reon. Lam tu sehat na tu sada roha kami na pinupus nito dimon. Neng Roma kami raja nami. Man dapat to kamu na 10 jari-jari pa 10 jari si Bajulo. Molo petong songonon na papenan nami. Unang manarita mo sa na hula-hula nami. Alani na pada nami. Neng Roma kami dapat to raja ni hula-hula nami. Dapat to damang now partisi. papenan nami nahurang itor bagi hamu pada nami moludo horas ala ba kepartikian do hita molo tungadong do be ready do be hami dia kana sosahat so kunima dia mo dong nami seperti ini mo mangalusate tiu nama kay raja dami iya jadi sa raja baru anong sipula cara nami di tikion itahon na multio binay pahwatan beda mo mas tio las pasato matu hasatan na Ayo Bapak, lanjut. Ya. Ala. Iya. Jadi, buhanak kaning dison, madohata siyan buru nama itu anak yang nomor 15 dison. Iya. Buru nama itu dison nomor 15. Dohot si matua ni boru, mulubuhu pangirohami sa limaso mahamu, si payung aritonang do siyahan. Akamang boru, marpangidoa kami hopat tu partikian, sa limaso mahamu akamang boru.
Simatua nami, perjulu hami, madok hata, sesimatua ni boru, mergasi payung silai sabungan, na doha nami, merduka cita, di perlaon ni natulang nami, di bagai satikyon, tung songonipe perjongjong nami tulang, lasma rohani nasyam, nasongoni dope pertikian di betuhatta, adong naulehet haduat ditiki, sipatu ponna dihita, disakat ni Tuhani. Gabi mang buru. Isok kami ro tulang wala paduro buhi nalaw pasahaton turu berduka cita getini ilu manetek tung songonipe natarpot pahami tung lasma rohani nasiam ganupan dot muel tio anggia tujulan nerion lentioma akka pedaraman do pernguluon dipinopar ni tulang nami naung jumolo diala tuhatta dang nahulit nami tulang dang tuis nami mulon ini hulit nami pe tari tujulan nerion nalaw pasangopok kamuna hula-hula nami gabe mang buru songon hatani na matua madonokku ni saya ni irisma tibaho ni jomurma tu sale-salean tu ipas nama muna nama jalo tu oras tu gada nama hami nama ngalean matutu sidok buti majo hami sesimatua ni boru marga sipayung Maulate asasali makamolate o kami non ulit kami mati si nomor 2 partikian ari tonang Maulate reja bulan tulang namin Maulate madi Tuhan tetapi di luluan nasawa rumah tua di hamuna hula-hula nami molo betung sonon torup sepi kami di partikianon gabe mang buru kamu las marohani badamu gabe malas mang buru rohamatur di muaria ma dua kali na mangihut marhiti perserangan daging isian na tulangaon boy hamo terapul di abog tuhata ibonan ni tahun na ibaruon gabe mang buru gabe marohani baru di akalas ni roga dua ari na mangihut raja nami raja bulun dison di haruron nami di perjongjong nami sian sima dua ni buru arito nang opucunggu molo petungan non manang songod dia didok dia kasih dok hata natar patu pahami gudang dang apala pujion di naurang bulun raja bulun dang apala siya tau alay pos rohanami di tuhata marhitin na hupatu pahami tarapul rohani raja tulang nami nang keluarga saluhukna molo petung tugula patu pamutong di matututu akari na mangiut di budian ni natulangon molo tung tu sirabe acim matutu dia kapoparana dia kasih jaman di tangan lumobi ma di habisuhon dohot habis taran nataparsita na pinastani rohani akaraja di hula-hula itu molo tung songoni pi akaraja bulon natarpasat kami merdua mahamu di bulung kuba merbagi di bulung sarupipit natar patu pahami songendok ni para nami nakin raja sipayung di natar patu pahami gudang nasusadiai raja bulon tungi dope natar patu pahami tokka nama baitu istu raja ni hula-hula molo nama kulit do roham makatulang gadama na hinolit boy umbal gasyan no patu nami mangurupi dia kaulota tuaka ari na mangihut di bagasan lak ni roha atong dohonon na masong ando ni na tua-tua di na hupatu pahami song gatini ilu manetik asa mardal metongin na parbabo manopi nopi robian horas mahamu raja ni hula-hula namin na majalo songoni mahami pamurom mo arito ng upuchunggu na mangalian songoni mahatan namin siyan arito ng upuchunggu gabi majalo horas tuaka visi mo si raja bulun asasali mga puhami kamang buru pasat tayo partikian susi matubur namin siya pudan siyahan taro tutuan perdikan basay ala dilikodo hahipaso dihita yala kehadiran nami torok sopika tulang merdumu may ala suasana tahun baru dobe lamang buru jadi disodo kami sian marga siahan mengucapkan turut berduka cita atas meninggalna natulangon sian tonga-tongata marujung ma nguluni natulangon marujung ma akaulona dohot tanggung jawabna di
keluarga. Ditulang nami, mangido kami tutuhan, asalam tuhi pas na tulang, jala parwaon sude, torop sopiga aka pinok parmon. Jadi tuk songon dia non songon gatini ilumanetek sian marga siahan lasma rohamuna. Jadi sidohonon nami baga do bahasa Toba, baga do bahasa Simalungun. Sro silas ni roha say manalungun sian hamu keluarga ni tulak nami. Betul. Jadi ni naroha kamang buru jalo di pasahat tamu mak karbu ini tangiang munai asal homalito kamen non so ni medo semerata Gabi tulak. jadi Sama sama permusik nami. sete bijo buru siya kangan isom macalo siya si matuam buru si nomor 2 buru si nomor 3 so ni beberis na noda jalo hamu jalo Dinalau pasahaton ilumanete kami tutulang nami. Hona senak na tolu kopi siya dairi. Horas mahami marhula-hula marboru bain arang-arang dairi. Jadi songonon itu. Pasahak macam. Ada do mangala adat. Buat jo sada ulus tu si matuam, buat jo ulus sada tu si matuam, buat sada. Asal apa kami. Aku na burju dihilala hamudo na hinilala nami. Lumobi di parmoding ni si matuam munon. Di bokamu do harbu ini tangiang muna marhite karegis di osara. Dang terbalos sami kamang boru. Dia kapabena munai. Anggia mamartangia kami tu di bata. Di pasu-pasu di bata ma akan naniulan ni tangam muna. Tujuluan narion. Tuk songonope parhitian ni tangiang nami kamang boru. Ulos na marabu. So tung manarita hamu tungod de benabuhi pasat tami. Lumubi tu hamuna. Molo pe parsagoman pasat tami. Siasyakangan si nomor 2 dan si nomor 3. Las maroh hamuna. Atong donon namin sa kanahatan ni Nabatua. Asa batangay sa rulamen na to batangay batang toro. Horas mami ula-ula muna. Lumubi mahamuna ng buru nami. Ape homa.
Permisi majo, sotok kejo. Iya. Wah, hujo pe hamon non. Iya. Jadi kembali ke tempat. Jadi songoni makamang boru. Nabu pasat kami lumobi to kaburu nami teh. Ubere kami do kaburu hasian di parroni simetuamu. Mace sangap kami di bait. Donon nami pula nami to hamuna. Sangap be kamu kasih metuamu. Sotong do to katujulan narion pura kamu dia kana marsi metua. Kay toda mace sangat do hami hula-hulamu di bait kasih metuamu di tujulan narion. Alani burjuhamu marsi metua. Alani kamang boru totong do pasaton nami. Songon perhatian ni tangiang nami marhite jampar nasaur to hamuna. Omma di hamuna tu si metua ni buru nami syakangan. Iya. Omma tu si nomor 2. Omma tu siap pudan. Jadi molotung na hurang dilalaha kamang boruku. Dia kapapenan nami. Martangnya kamu tu di bataboy kabal ke siya nordepe lau pasaton nami. Songonima siya kami si metuamu dia kapakatayon. Tauduti makamu siya kamang boru dia ka uduk na. Kami makasahatan natin ito lang. Diha muna parmusit nami. Tinahu mamual tiyo, binami may ito panuhatan, diisi do boras. Bama si tiyo, los padomu, tuwasahatan, asaw ko kami, tuluhali, horas. Horas! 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 Jadi ada dong dope partikian dihita menurut acara hujau hami mah molo punguan siapa aman akan ngasih kok bete punguan nebepe ngasih kok be punguan STM pasar lama kalang jehe imaja hujau hami molo punguan ina Gloria HKBP Sada punguan lansia HKBP Sada punguan ina Marsia Holongan pertanyaan sektor pasar lama songoni majo SMP Negeri 2 Manang Dinas Kesehatan. Dohot ale-ale. Muluboy sa limaso do pemerintah sa tempat raja ni dapot do natuto ni huta. Asabuho lo tu pangulo ni hurian non hule kami partikian. Dung si kop hita marsi panganon. Husuhami masilinay. Dihamuna punguan STM Pasar Lama Kalang Jehe. Jadi mau lihat tema di Tuhan mau lihat nang di bungat tak. Jadi di son rodo Jok kita di son tubuh ni bapon. Di son rodo kami sian punguan STM dos di roha Pasar Lama Kalang Jehe sekitarnya. Nah do kami berhabot di roha di parmoding ni ina nata haulong yon. Di sialani tu amang ketua nami Gabe. Tung torop sobi gabe kami naro amang ketua las rohani amang ketua. Gabe. Marbuah bayan mak di haror nami di son di dalau pasaton anggaran dasar tak. Nah sesuai tu tak sepakati. Jadi tungpe dina pataruhon ina na tahaulengon nanongan dang bui hami dohot marbuah bayan mak amang ketua di sini. Gabe. Jadi disialani itu anggaran dasar sa itu. Jadi songoni ma sawati atas jak kami sian punguan STM dos Roha mau lihat Upasa time itu punguan ina Gloria HKBP Sada. Ina Gloria. Mau lihat ma di tasaluna ala dilihat di hami tiki songondongan ni inang nani haulongan ruhan namion alang ngamar acara kami natuari. Jadi ima acara nami, mau lihat ya, Mak? Ina masyan punguan Gloria HKBP Sada. Upasa time itu punguan lansia HKBP Sada. Ala dilihat kita partikianon malas roh kita merhite haporsiaw. Angko merhite perdagi umat ni roh hadu kita angko di partikio. Jadi di tulakku kepala paro tidak putar tulang molo barita ni
lensia ni akabe sidikalang. Tarbarita do. Alai ala ni akapatikian tulang kondisi naman bain. Walaupun tung bilangon jari-jari kami naron, dang nagi madokon dang berguna marang na darong lapatan na. Alai songon nang sada wadahi tadi KKIB, ba hadir namion, molotung songonon, perjul kami mohon maaf tulang dah. Alang ajumbolo iba Gabe. madapoto kamu da baru babadu. Jalang ahu jalo hatamuna kamu na mewakili lansia ditiki beremuna marujunggolu. Sidohonokku tulang umur tidak membatasi kemampuan. Alai yasni rohata lansiai ido na sidohonon nami tutulang. Asa matangnya kita tu debata dipaninggal ni waktu nani lehon debata merhitio na tulangon terjaga diri ta untuk sehat. Itu sidor, terjaga diri ta untuk sehat. Asa anggiat boy hita taba umur laho padimun-dimun keluarga. Mololungun dan yan ikon na suami istri do madokon hataon. Alai alang asaru pa hita sonari nampe tapada-pada penatulakon taruhonot tamon 3% pinani besa tikyon salpu may bana alay ang goholong ni debata dakya salpu dakya ditinggal hon kita jadi tulang dohonokku gomos asa saya sekata hita dikasapakatata lansiai bukan karena umur yang tua, tapi lebih daripada kemampuan yang muda. Ya tulang dah. Jadi tapawur mana tulangon di bagasan pasoni debata, molope dibuat tuan nepia sugit, diurdalan buluson, molope tunggabe ina papartikian benon itu hata, tapi itu mah pasu-pasu sian debata asa dilihat dan kejengmur. Ima solusi dohonon makili sian lansia, alay mo litabay. Alay mo litabay, bay tabay ma. Jadi molo mengenai itu anggar sarta, alay sodo ketua ta ketua umum pasatay ma. Dung-dung ma tu pilo-pilo na dagar. Sal po ma. Labi, hatay hatatapat. Anong manabay? Anong manabay? Upasat tayo ma tupungan ina masya holongan. Tupungan ina masya holongan. Tong dosong sinak kaning hata nami amang hamis yan ina masya holongan ngamara cara kami natuari jadi mau lihat ya mak Upasat tayo ma tupungan sektor pasar lama. Pertamian sektor pasar lama. Pertamian sektor pasar lama. Sadama? Pertamian sektor setawi matutu di punguata on sian rombongan di Partangangata di lingkungan onamang, saya sehat ma amang, sa yurma amang paborhaton edaon, tabuan ma di bagasan tangianta, asotong di bagasan lasniroha, di pudian ni inangon, lumobi mahamu akap inoparna. Jadi narihai mamarat cara be, mau lupa tangiangan, mau lupa salku ma, sasa, mau lihat ma. Upasat tayo mapartikiat tu SMP Negeri 2 Sidikalang. Kubegi kami tanggal sada 30 sada nok parjolo ina natahulong yon jalap Tuhan. Jadi ison amang na tua-tua di parlaw ninangon patugu maruhan yamang tangyak koma ay holak tangiang do dalan na asaboy sa tu amata pardigebasay. Jadi tungipe amang kuat sabar tabah hati amang da suak songonima di keluarga Ibu Kartika selaku siadongan nami. Jadi disorodo kami do Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru,
rap pondok pegaweta. Jadi rap don sian OSIS songon sia tonga-tonga ni keluarga besar SMP Negeri 2 Sidikalang STFTA ima adong do anggaran dasar rumah tangga hita do manutuon hita do bain jalahamu do sada pengurusna upay ni ibu molo di pasa penoni marhiti anggaran dasar rumah tangga balas maruang jalosa pakyamu ma tu ulaunon jadi otik sedia pei na pinasaha ni pengurus tuhamu balas maruang jalosa tuhat tama nama-nama nembay jadi dison turut berduka cita do kami sedalam-dalamna tu saluhut keluarga Sidabutar songoni mah atas yak kami pasa ma tu bapak kepala sekolah buti ma setabi amang inang di tasalutna nai hormati kami keluarga besar Sidabutar keluarga besar Siahan jadi songon nai dokon ni ya dongan naknya ni kami sian keluarga besar SMP Negeri 2 Sidikalang narodo kami dison patuduhon bahwa nado dohami marhabot ni roha ima namarhite nong dijo Tuhan inang orang tua ta nataholongi. Jadi diamang Sidabutar ya ikhlason mamang inangon dalam arti tangiang ma nata pergugui asa di jalo Tuhan inang nataholongyon di jolona. Jadi suang soni muse di keluarga Ibu Sidabutar amang Siahan do salu na keluarga ya ikhlas kamu mah orang tua ton dalam arti ya martangiang mahita tu Tuhan asa ijalo imana ya orang tua dihudul di siamunna jala hamuna salut na keluarga di pargogoi Tuhan. Jadi songon naidok ni situ atu mah donon nami ya pilo-pilo nama dungdung man itu pilo-pilo nama rajar saya madihamu nalungun tujulanon Roma akan ajagar. Emma tutu. Iya. Gajangin nat yang di rumah, gajang yang di sopo. Ngagajang be umur na inang tahun, gajang mau umur muna umur tanau poso. Emma tutu. Ipatolu halihami. Di parpudi ni partua ni orang tua tahun, pinatikom manin hujur di toruni tapian. Tu dia pehamu mengalakka tujulanon akak pinopar ni orang tua tahun. Saya itu sima dapotan para saulian. Betul. Molotung salah pe pasaki maklum hamu marsi ajar dope. Oras madita salukna. Mantap kepala sekolah. Mantap. Ya. Arang dope? Songon hata sinak kading mah da turut berduka cita do kami dalam-dalamna. Mau lihat mah. Gabe majalah horas. Ada orang suha mole teo kami amang. Dia ka asa marhite masalah mamun na tuhami pasatok kabel gani rohamuna. Di si mata jalo musik alani uja pasatami majo songon jampar hasahatan tuhamuna sa luhuna asabu ha makamalateon pasatau majo tu estem pasar lama kalang cehe dalam namin masjalangan bay damang o Jerusalem nina siya na mahamulapang
Jadi molo tungadong dope aka acara na tinggal hami ya kana maju hamu. Oleh kami partikian sa tokin. Paima sa marsipangana dope ita. Molo tungadong dope kacara na sutar jauh hami. Asa bulus sibul hitan non pasahaton tu bangulan ni huria. Isoro rohami tulangmu. Narap dari tanah bersitahun non ima di penenggon ni ibu toni badison. Jadi senari kesulian tujuannya lo. Harus Ibu tak lain sama. Ya, kering lope, Pak. Iya, lope. Ya, silakan, Pak. Dia meminum. Baru baca perbopir. Baru bibir dia. Hah? Minum malay, buat sedikit. Sanggia, dan pio, paso-paso, di bangka ko, kami mo na tulog pagi. Sabuhay man, susunod na riyon, ang mulaw na. Kaso pa sa libata, makulit ko. Hindi naman po kita ulang pasalamat. Ini macam nilai itu selalu pada kami jujur akal semua. Macam sah disuruh rumah satu bukti ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa ngatong ya saya. Kita tonggi panggulung ketujuan hari. Waalaikumsalam. Wah. Raja benar-benar benar orang tua. Gitu. Orang saya disuruh rumah satu bukti yang belum saya dihubung ke tujuh lekon. Saya sampai ke sana itu menjadi orang. Dia bisa ketemu sama sekolah. Di sana kita sudah merasuk. Kalau papua namanya di sana kita sudah harus pilih yang baru. Ya, di sana kita. Abang mama tupit. Horas lang. Ito horas sama. Iya, horas sama sudah. Iya. Ngabe tulang. Ya. Jadi songonon. Alam mga po na mahita, bukabe matalitalina. Asik ko be sude, bukabe talitalina, asik ko be kaparedatan. Bukabe ma, asik ko be paredatan dihita. Jadi, maula temak, gabe jalo horas. Dihamuna hula-hula namin sa luhuna. Mulai siyan hula-hula namin na beban, tulang namin sa Moser. Pona tulang namin sa Moser. Pona nari namin sa Moser. Tulang robot si Hite, tulang mangihu si Tanga, nang saluhu na hula-hula na mga maranggi, si Regar, hula-hula na poso, pardede. Raja nami, Raja Bulon, dia kahata nauli, na pinasa muna hata na dinggan, tuhami, lumumi para galingo muna, ang giyama, madjako parto diyon nami. Ay sa tong kejamang burso, tahu kami doon, ang trilusyamu. Ay nga hata na kaning besudi, holo mga po na mahami. Ay naking huwele doang baru tik kemana cara melas omong pasata pahata pangapun Gabi, itu. atau dapat terraja. Ilu ada tahu lah sampai lagi orang Muhammad nak yang berhuan macam Tuhan ni ibu tokon, opol para beruan. Mau lihat yang di Tuhan, mau lihat tentang persyaratan salut, amat teraja nang inat toseripada naliak nalulu. Nung ngasahak biak kata na uli hatan nang kena pinasak nak kamong ni roh tuang musaluhna. Anggi amat tong, saya di pas-pasod debata amat tong dia musaluh, ni majok kematong badan tadi perto dia muna. Asa jupang hatani na madur na madokon. Asa horobos itu kota datu sapang na walu. Parbutuhan mga lilik parmata maralualu. Asa diwi balik itong ka na majapal. Dito rin ni Baramay ang gunang barangalungalu. Sude hatan na uli hatan masugabi. Nahupas hatamin ang salhun na nakanamalong narohatong. Madjok kemabaran porto dia muna tong. Apede persabuang muna tong tuak nang dia bara muna. Abing nang dia bengang muna. Apo muna tong hot martong atong anijabu. Asa harbangan motong dalat tuhuta balatuk madal tujabu. Sudah hata nauli hata pasugabe na wasa hatami nang salu akan mga narohatong apo mo tutong hot martong atong anijabu. Tutu. Asa turtu na durtio tio na lote aka hata nauli sika na katatangiyang nahupa sa hatami nang salu dakal mga narohatong tung pamotong itong samuba
tung somose. Kalau songon ipek kata ang baru hata pangapus yak kay makatulang muna. Isa da pangapu mara si anak karaja ni hula-hula te. Gaya betul lah. Atong hata para puli hono na motong asa napurat tanutan motong rangging marseranggongan. Di badat ta pada udah otong. Tarlimob yung nok kamu. Di nalopot aruh bak ni botokon. Tubo na pasuga otong. Martanya moto kita tutuhan otong. Saya tahu ditay. Hot ma marsigonggoman. Matutu. Si monang-monang maraja namang baru. Aboy, kami sudah takat ta songonom ma. Lo mga punauli. Dihamuna amat taraja inatta soribada nau parsanga bihami saluhuna. Raja nami raja bulod dang guarehami hamu sada-sada. Dia kahata nauli na pinasa muna tu hami para galingo muna. Agi mamajak ko partodion nami nang perdagingon nami tujulan na ron. Sa matudua kapaso-paso muna itu hami saluhuna ka para galingo muna. Atong dahonon nami masongon hata ni na matua songon na mga pud suara muna. Asa jumalin sa pulpito may na to jumalin sa pulalu. Raja nami saluhuna kata paso-paso na pinasa muna. Wapu hami may tong martongan ni Jabu. Matutu. Asay marjula-jula may na marjula-jula silang batu jula-jula na tinawat tu tabu-tabu. Saluhuna kata paso-paso na pinasa niya kamu na hula-hula nami. Raja ni nung akuta, raja ni nung atubu, raja ni buru. Wapu hami may tong martongan ni Jabu. Matutu. Atong songon panipuli dohonon nami. Asa sa amin na solo sa tunugo tubatian butuyan ni Tigaras. Nung asaha ada na barpudi, ni Dainang na holangan namyon. Tujuluan na riyon. Gabi ang mahita, jala horas-horas. Amang pati nami. Asa tinahin mo al tiyo, binatu panuhatan. Basi tiyo, las pado mo to pasasatan. Jadi pinasahan matuna to ni huta parjolo pasabek kamu hiajo aka kursi dison mahula-hula nami sa luhuna. Hula-hula nami mulai siyan nababan tulang nami sa Mosir. Bona tulang nami sa Mosir, bona nari nami sa Mosir. Nang sa luhuna hula-hula na maramaranggi, dohot hula-hula na poso, dison mahamu raja nami. Alani partikyanon asa marnatapak mahita. Imai numo
Johanin kamu kemuliaan namin. Buka mo tutup na tutup bata. Bisa lewat? Ya, bunta mo yung gunting. Ison amang sida butar rodo siang ruas ni huriata iman abatuduhon nado dosa luhuk na ruas ni haga bebe sining kalang marhabuk ni roha ala niya mga anong doon ni patu pahuriata songon gati ni krasplunga gati ni ilumanetik mo namang songon penon udik gurang pasangaton ni huriata basai Tuhan tama na mangguhi batu-batu na oke upatan pragma suang-suang lima nang di keluarga saluhut na ala disondo dituduk batang luangke pasangaton nami ma surat nalau si buano mengatul huria na ditomok kusi masahatan nyo naman mau lihat mah Oke, binasa mana tuang baca. Marede Mahita buku data nomor 334 ayat saja. Nasa jolma ikon mate ikon mago si buki. Asadung dengan musik. Jadi ngodo gabe bake jala ikon do balake. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan itu dia. Amin. Yang dihamu keluarga besar Hukuman Paru, Hukuman Paru dulu nih. Kata di Dewata, Nagabe, Bocah Dihita di Tikion, Kena Laho Anwaton Bakini Inang na tahun nyong Kemarin siwang itu maafas lubit Bisa musik Kini kami siang buku di si Jopi Dusada ayat 22b Soalnya baca jauh badona mangalehotca jauh baru musim mabuatca pinujima guarni jauh Tuhan yang memberi Tuhan yang mengambil terpujilah nama Tuhan terbarita bahwa Ditiki badan narubi Ang satu parti kita saunari
Ima sahalat na puso ni Dewata na marbar si Juk, manang si Ayub, ima sahalat tulma na marhadiarat Dewata, dalam marsitutu na makapusi o makapusiay Dewata. Sabto, perjalanan minggu si Ayub, si Juk, tumacetak kastul tatuduhong aporsiona manadukong Dewata. Alay adong beberapa hal yang istimewa yang si Dautar marite panggulun di si Juk manang si Ayub. Jol mana sabto jalan tigur jolu kami Dewata nomor hapusan tu Dewata alai di perjalanan minggu Juk pangma tahe ada parsuryo minggu. Nah, menurut ukuran hijau manusia ang patu tehe si jalon si Jogi manang si Ayub lingkungan inormi kasih tongan hati orang nak kaporsion na tahe tu Dewata nah niya porsion walau tumpe masa tingurun si Jogi menurut tradisi mana hasumaran ni halak Israel dulu nabulong masa soal dinuro ni si Juk tuaka naman dahut Dewata anay puasa ma itong jupang di dalam masa si Juk parikitan naman siya bangsa makusumi ang orang jalan orang ini tadi anak ng guru na ilang orang yang mana ikon mati mana ikon diba dalam minggu pusing kaya suri padana pakibutan doa kaali-alima masaya lonsongot diba ditiki manguli ba ibaga sandas dibuha dari malpangalahu na suha mangarehe mengicaki mencaci maki membuli Ayub dan mengatakan bahwa semua yang terjadi pada dirinya itu semua adalah karena perbuatan yang salah. Bila dasar Tuhan dan monomian bila dasar suku-suku dengan mapisuk dalam marhaposa Tuhan marpanatap Tuhan dia solusi manang pagpahenang na pinatupan ni Dewata di Bulungan. Ito na pinatubo ni si Juk. Dan mati na gimana, dia kena masalah. Dan harus gabi ditutar kung gimana Dewata na pamahalan. Talagang gabi tarlimas gimana, maradupon, tripena na akal susuhot na mga rihin. Dihaposi ibang semua hidupnya ditutup. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Dan dilakukan hidup di sini segala sesuatu yang ada dan bahkan yang berlalu dari kehidupannya itu semua dipercaya oleh Ayub anak Juk masih diratakan. Itu nah hubungan parunuli nah di sini sopan maka pusing Dewata paling bisa lupa paling itu terjadi karena usia terasa lupa banyak di Dewata ikon jinak kudri mahi dengan tu pinujima tuangi Dewata amin. Mari Mahita buka deta nomor 375 ayat sadar. Lo asau asalau tu Jesus ko tu nadao.
oton debataku asa dilabung na au, asa dilabung na au. Amin. Marede Mahita buku data nomor 125. Holong rohani debataku, holong rohana tutung diau. Marihot aku di bahin dosa, naso tarbahin malua au.